Tuna Kamhi TV izleyeceğiniz yayını sunar. Hello, Ehud. Welcome. Hello, Yes, hello. I Can you hear me? and the vision is very, very nice. It's okay. Everything is okay. Okay, where is Umut? I'm waiting Okay. for Umut. You will probably Okay, join in a okay. minute. So we're waiting for some participants, and we have 4 minutes, 4 more minutes. So you are in Israel at the moment? Yes. Okay. Israel, yes. So we're waiting for Umut. Just a second. So Esra is writing, hello Ehud, have a good evening. Umut Bey, Merhabalar. hoş geldiniz. Hoş geldiniz. bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hi Ehud. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Ben katılımcılara sizi takdim ettim. Umut Cingil Bey, Ehud Abrahamson'un Abrahamson metodunun Türkiye'deki yetkilisi şeklinde sizi tanıttım. İlave etmek istediğiniz bir şey varsa buyurun lütfen. Çok teşekkür ederim. Öncelikle Ehud Bey burada bizim metodumuzun Türkiye'deki ve dünyadaki kurucusu. Evet. Ehud Abrahamson metodunun ve birçok farklı tekniklerin de aynı zamanda kendisi bulan kişi. Eminim kendisi biraz sonra kendisi tanıtımını yapacaktır. Bahsedecektir kendi faaliyetlerinden, çalışmalarından. Ben de burada sizlerle birlikte olmaktan bir pozitif adına mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Okay. Hoş bulduk. Ehud Abrahamson. Who is Ehud Abrahamson? Would you like to to tell us a little bit who is Ehud? Yeah, I just need to know when you want me to stop for the translation. So every so often make a sign. Ben konuşma aralarında biraz araya girip Ehud Bey'in translation'ını, tercümesini gerçekleştiriyor olacağım bu etkinliğimizde. So I will be signing you if you go too much and so that we can continue. But I will try to follow you. Okay. So if we start from now and we look back, I've been now for the past 40 years helping people with different kinds of, let's call it problems, but using bioenergy. Günümüze şöyle bir baktığımız zaman 40 yıldır insanlara yardım edebilmek için biyoenerji metodunu kullanmaktayım. When I started, I was a paramedic in the Israeli army. İsrail ordusunda sağlıkçı olarak görev almaktaydım. And I realized there must be better ways to help daha people. fazla yardım edebilmenin, daha iyi yardım edebilmenin yolları olduğunu düşündüm. I went to study in the university biology and later on I studied psychology. Biyoloji okudum. Daha sonra psikoloji üzerine çalışmalar yaptım, okudum. And at the same time started what we call the new age in the world. Dünya dediğimiz dönemin bir parçası olarak da aynı zamanda çalışmalarım gerçekleşiyor. And all this amazing information about healing and bioenergy and crystals and auras. Dünyada kristal terapi ve biyoenerjiyle çalışmalar gerçekleştiriyorum. Ben de. And I was trying to see how I can combine the alternative medicine together with what we call normal medicine. Medikalleri birleştirmeye başladım. Okay. Hangi alan üzerinde? Zannediyorum bağımlılıklar üzerinde daha çok çalışıyor. I believe you are mostly focused on addictions, working on the addictions.
When I started, I helped a few people to stop smoking using healing and bioenergy and aura therapy. Bu zaman enerji ve şifa üzerine yola başladım. And I did therapy for a few people from the Israeli Television Corporation. İsrail televizyonunda bazı çalışmalarım gerçekleşti. At the time, there was only one channel in Israel. So when they invited me to talk, I had 100% rating. %100 izlenme oranına sahiptim. Harika. And because I helped them with smoking, everybody spoke about me as a smoking healer. Sigarayı bırakma üzerine çalışma yaptığım için bütün herkes beni sigara şifacısı olarak bilmekteydi. Although I was doing many other things at the time. O zamanlarda yapmaktaydım. So I started getting more and more phone calls to help to stop smoking. İnsanların sigaranı bırakmaları için. Until I had a waiting list of half a year. Neredeyse yarısını dolduracak kadar bir talep aldım insanlardan danışmak için. And that's when I started to teach other therapists. Harika. So actually that is the point where it shifted from a one-man operation to an international Bundan sonra company. zaten tek adam çalışmalarından çıkarak uluslararası bir etkinliğe çalışma şirketine dönüştü. Okay, bu harika. It's great, really great. Okay, I would like to ask you, what causes addictions? The way I understand it today is very different if you would have asked me the same question 30 or 40 years ago. Sorumuzun cevabı 30-40 yıl önce çok farklıydı aslında. Because when I studied psychology in the university, they had a very clear answer about what is addiction. Psikoloji alanında çalışma yaptığım zaman üniversitede okurken bağımlılıklar üzerine çok farklı bir tanımlama yapılmaktaydı. And they used to put a rat in a cage and give it some chemicals and see how it gets Kobay fareleri addicted. üzerinde bazı deneyler yapılarak onların ne kadar ve nasıl bağımlı oldukları araştırılıyordu. And therefore, the theory in psychology used to be that if you give anyone a chemical, they will become addicted. Bağımlılıklar üzerine yapılan bu çalışmalarda bir kimseye bağımlılık maddesi verildiği zaman o kişinin bağımlı olduğu kanısı vardı. But I kept on seeing that some people do get Fakat bazı addicted and kişilerin some bağımlı don't. olduğunu, bazılarının bağımlı olmadıklarını içerisinde fark ettim. Some can drink a glass of wine or a couple of beers and then not touch it for a week or two. Şarap içebilir, bira içebilir ama daha sonra bağımlı hale gelmeyebilirlerdi. Evet. And others, if they start, they cannot stop. Hiç durmadan içmeye devam ediyordu. My understanding today of addictions Benim is bugünkü anlayışıma göre bağımlılık that people will use all kinds of chemicals and habits to run away from uncomfortability. ilgili insanların huzursuz ve rahatsız ortamdan ayrılmaları, kopmaları için oluşan bir alışkanlık. Acının durdurulması için de diyebiliriz belki bağımlılıklar acıdan kaçış için. Is it stopping the pain? Running away from pain, exactly. It can be pain in a marriage. Bir acı, üzüntü.
It can be Yalnızlık, loneliness. It can be stress kaygı, or stres, anxiety. It can korku, be fear. İş çalkantıları, iflaslar. business problems, bankruptcy. Absolutely. What kind of addictions do you treat, Ehud? What kind? Well, in the beginning, I got famous because of the smoking. So most of the work was to help people with cigarettes, tobacco, and nicotine addiction. But then, people heard about me and they started to ask, can you help my daughter because she has, celiac, she has celiac, and she loves too much to have the İlk gluten. başladığımda sigara üzerine sağ olsun ünlü oldum. İnsanlar daha fazla benimle sigara nedeniyle irtibata geçmeye başlamışlardı. Ama süreç içerisinde başka bağımlı olan insanlar, çölyak bağımlı olan insanlar da benimle, aileleri benimle irtibata geçerek bu konuda nasıl onlara yardımcı olabileceğim konusunda sorular sormaya başladılar. Or somebody who asked me, can I help their son because he has diabetes? But still he's eating Çocuğunun sugar. diyabet hastası olduğunu ve şeker yemeye devam ettiğini belirttiler. So I started to do experiments to stop addiction for sugar, for gluten, for marijuana, for alcohol. And I realized that with a very similar therapy, I can help them all. Daha sonraki aşamalarda şeker üzerine, gluten, karbonhidrat, alkol gibi birçok farklı alan üzerine, marijuana üzerine yaptığım çalışmalarla bu çalışmaları, bu terapiyi genişletebileceğimi gördüm. Şimdi şöyle bir şey söylemek. Dear Ehud, I want to ask you, what are the danger of sugar? Şekerin zararları nelerdir Ehud Bey? Our body needs sugar. Sugar is part of what makes our machinery work. Vücudumuzun bir parçasıdır çalışması için ve vücudumuzun aslında şekere ihtiyacı var. But the sugar that we buy in the supermarket is poison. Aldığımız şeker aslında bir zehir. I believe in a few years people will ask, how did we give our children sugar? İnsanlar çocuklarımıza neden şeker verdiğimizi sorgulamaya başlayacak. If you have a dog or a cat, you give them water, you don't give them Coca-Cola. Varsa onlara su veriyorsunuz. Onlara Coca-Cola, kola ya da değişik gazlı içecekler, şekerli içecekler vermiyorsunuz. And if you have a plant and you are growing some kind of flower, you will not give it bitkinize Coca-Cola. Kola vermiyorsunuz. So people know that about plants and about animals, but still they give it to their own children. İnsanlar dikkat ediyorlar ama çocuklarına aynı özeni göstermiyorlar. Çocuklarına bu çiçekleri veriyorlar. Now, the sucrose, the white sugar, and the brown sugar is food for cells that are cancerous. Vücudumuzun içerisine girebilecek kanserojen bir maddedir. It's like putting gasoline on a fire. Koymak gibi gazı. The problem is that the sucrose is addictive. Maddesidir. When I said before the body needs sugar, I mean it needs honey or an apple or a mango. Vücudumuzun şekere ihtiyacı olduğunu söylemiştim. Ama bu bal, meyvelerden gelen şekerler aslında, doğal olan şekerler. There are many, many sweet things that are very good for us, but Çok are not fazla addictive. şeker var halbuki. Fakat bağımlı değil bu doğal şekerler.
But the sucrose, when it goes into the brain, it causes an immediate release Sucroz of beynimize dopamine. girdiği zaman hızlı bir şekilde dopamin salgılamaya neden olur. And then the brain says, Ve oh, I'm beynimiz so bundan çok happy. büyük mutluluk duyar. But at the same moment, we start releasing into our bloodstream chemicals to break down the sugar, Ve the bunun insulin. devamında vücudumuz insülin salgılamaya başlar. Şekeri parçalayabilmek için. Because our system realizes it's getting a sugar Vücudumuz poisoning. şekerin bir zehir olduğunu anlamıştır. When the insulin breaks down the sugar, suddenly we feel İnsülin sad. şekeri parçalamaya başladığı zaman da mutsuzluk yaratmaya başlar. And how do you become happy? You eat a pizza or a pasta, Şeker, you have pizza, sugar, pasta gibi ürünleri yemeye başlarsınız. and then you get a cycle that is an addictive cycle where it goes sugar up, insulin, sugar down, sadness, İnsülin sugar up. direncimizin yükselmesi, bir anda şekerimiz yükselir, insülinimizin hızlı bir şekilde yükselmesine ve yediğimiz zaman da hızlı bir şekilde düşmesine neden olmaktadır. You know, children, if a child puts up a picture on their Instagram and they don't get any likes, they feel a sensation like an addict without their drug. Fotoğraf paylaştıkları zaman ve beğeni aldıkları zaman bu aynı şekilde onların mutluluğunu arttırmakta ya da kalp almadıklarında mutluluklarını düşürmekte. Evet, bu da bir addiction değil mi? So if you're getting, Isn't it an addiction as well? Isn't it an addiction as well? many kinds of addiction are not a chemical from outside, but a chemical Bazı from bağımlılıklar inside. dışarıdan sadece kimyasal almakla değil ama içeriden oluşan kimyasallar ile de oluşmakta. You know, we get people who are addicted to shoplifting, stealing from shop. Mağazalardan bir şey çalan insanların da aynı zamanda bir bağımlılık yaşadığını görüyoruz. Bunda bir bağımlılık olduğunu biliyoruz. Now, it's not somebody hungry who is stealing food. It's usually someone who has everything and they just steal something small. Yapmıyorlar. İhtiyaçları olduğu için de yapmıyorlar. Sadece bazen küçük bir maddeyi çalmak bile onları mutlu etmekte. But they are addicted to adrenaline. Evet. And if they don't get adrenaline, they start to feel depression. Kendilerini depresyona sokmuş hissediyorlar, mutsuz hissediyorlar. And they will search how to get the next shot Bir of sonraki adrenaline. adrenalin nereden alabilirim diye dükkan araştırmaya başlıyorlar. It can be driving crazy Hatta in the street. arabayı çok hızlı kullanmak bile adrenaline neden olabiliyor ve bağımlılık yaratabiliyor. We get people with addiction to gym, to going to the gym and spending 2 or 3 hours a day in the gym. İnsanlar görüyoruz. Günde 2-3 saat hiç çıkmadan spor yapıyorlar düzenli olarak. Now, of course, gym is healthy, but not if you overdo it. Egzersiz yapmak çok sağlıklı bir şey ama bunu ileri dozlarda yaparsanız o zaman sağlıksız da olabilir. Because if there is too much pain in the muscles, the body will release. Çok fazla ağrı oluşmaya başlarsa bunun rahatlaması ihtiyacı duyacak. The body will release endorphin. Endorphin is a natural chemical created by our body. Doğal olarak oluşan bir hormon.
But endorphin is exactly the same as Ama morphine endorfin, or morfin ya da heroin. heroinle aynı standa, aynı sıralamada. And you can talk to sometimes people and they tell you, if I don't do 2 hours of gym or if I don't run 20 kilometers, I get the same sensation like a drug addict Bazen bazı without their insanların drugs. çok uzun mesafe koşmadıkları zaman, her gün ya da uzun süre salonda çalışmadıkları zaman aynen heroin bağımlıların olduğu gibi arzularının oluştuğunu görmekteyiz. So definitely your question, Tuna, is very good because people get addiction to a cell phone, to Facebook, to Sorunuz çok güzel çünkü everything. insanlar her şeye bağımlı olabilmekte. Instagram'a, Facebook'a. Artık günümüzün en büyük problemi bu Instagram ve Facebook'a bağımlılık problemi. Çünkü bütün gün elimizde cep telefonu ve o cep telefonu bir Instagram'dan çıkıyoruz, Facebook'a, oradan Twitter'a dolaşıp duruyoruz. Bu da bir bağımlılık şeklinde kabul edilebilir. Yeah, addiction to social media is also another thing. All day the phone's in our hand and then we are searching and surfing around. Yeah. Moving into a virtual reality. So, dear Ehud, how do you explain the connection between bioenergy and chemical and physical? So, what is the connection? How do you explain it? Okay. In order to really understand it, it's a whole research of how these things go together. But you must realize that just like the computer is made out of physical matter, metal, plastic, glass, but it also has a radiation because of the electromagnetics going on Aynen inside. telefonda olduğu gibi fiziksel hareketlerin, fiziksel yaşamında enerjisel bir tarafları bulunmakta ve bu metafizik olarak da bizim yaşantımızı etkilemekte. So a telephone has radiation around it, and so does a human Telefonun kendi body. çevresi oluşturduğu bir radyasyon var. Aynı şekilde insanların da oluşturduğu bir enerjisel alanları var. In the telephone, it is called EMF, electromagnetic Telefonda buna field. elektromanyetik alan diyoruz. In the human, it is called aura. Bilinmekte. And the aura is made of all the energies that are happening inside the human system Aura, all the time. İnsan gerçekleşen bütün enerjisel hareketlerin bir bütünü. Whatever a person is feeling is in their aura. What a person is thinking is in their aura. What people are afraid of is in their aura. Whatever people have seen or heard in their life Acıları, is in the üzüntüleri, aura. hissettikleri bütün hepsi auramızda yaşamayız. In some cases, the aura even carries history from previous lives. Auramız geçmiş zamanımızdan, geçmiş yıllardan gelen bir anıyı da taşıyabilmekte. And then you have a situation where people are doing things and they don't understand why, because they think it's Bazen not bir şey connected to them. yaparsınız, neden yaptığınızı farkında olmayabilirsiniz yaptığınız şeyin. Anlam veremediğiniz şeyler yapıyor olabilirsiniz. So our physical body is creating Fiziksel vücudumuz bioenergy, biyoenerjiyi oluşturuyor, yaratıyor. but just like the telephone has a battery, Aynen telefonun bir bataryası olduğu gibi the human system has a spirit and a soul. Ruha ve cana sahip. Can. Yes.
And these batteries or energies are very, very powerful. Bu pil çok güçlü bir pil insan vücudunda olan. So when you look at a human being, mostly people look at the physical body. Baktığımız zaman fiziksel yapıyı görüyoruz. But with training, you can learn to see other Ama parts çalışarak of the human. vücudumuzun diğer parçalarını görebiliriz. So if a person has done something for many, many years, they have a habit, they have an addiction, but it's also in their aura. Kişi bir şeyleri yapmaya devam ediyorsa ve bağımlı oluşturuyorsa bu kişinin esasında aurasında da oluşuyor. Aynen bir A bit like a cloud. And when we meet people with addictions, we have to look into their aura. İnsanların baktığımız zaman onların auralarına da bakmaktayız. Because there are different reasons why the person started Çünkü the insanların addiction. bağımlılığa başlamalarının neden başladığının bir nedeni vardır. For one, it could be because in his class he was not considered very much, so he wanted to show everybody that he's a man, and he starts to smoke. Sınıftayken kişi kendini kanıtlayabilmek için sigara içmeye başlar. It can be a young lady whose boyfriend left, and she starts to eat and gets bulimia. Erkek arkadaşı kızdan ayrıldıktan sonra kız sürekli olarak yeme ihtiyacı ister. Bulimia dendiğimiz gibi. So the bioenergy feeling of somebody going away causes a sensation of Bir grief. kişinin biyoenerji üzerinde ayrılıyor olması üzüntü yaratabilmekte. But the chakra of the solar plexus will affect the thyroid. Tiroidlerimizi burada etki altına alıyor. Üçüncü çakramız. Solar plexus. So dedi. bioenergy, Solar plexus. Evet. Evet. Yes. so bioenergy is actually affecting the chemistry. Now there is different chemicals in the body because of the bioenergy. Kimyamızı aynı zamanda etkilemekte. Biyoenerji de bunun bir parçası. And that chemical is causing changes in the physical body. Değişime neden olmakta. If somebody is smoking, they are creating an area in the brain that did not exist there içtiği before. zaman önceden beyinde olmayan bir şey oluşmaya başlıyor. And they connect the chemical nicotine to all different feelings and emotions. Birçok farklı duygulara da aynı zamanda bağlantı kurmaya başlıyor. And they get to the point where the nicotine is connected to coffee, it is connected to after the food, after the sex. Many things connect to the cigarette Ve in their nikotin system. bir anda kahveyle, sevgiyle, aşkla, bütün duygularla da bağlantı kurmaya başlıyor. So now you get a person who chemically has a receptor that is addicted to nicotine, but emotionally and psychologically they have a problem in the aura. Reseptör, nikotin üzerine reseptör oluşmakta. Fakat aurasında psikolojik ve sosyal etkiler de bulunmakta bunu bağımlılığa neden olan. You know, there is a fish in the ocean that creates Okyanusta bir electricity. balık var ve elektrik balığı var. It's a small fish, but it can Çok make küçük balık ama 400 400 volt. voltluk bir enerji yayıyor. So if a biological life can create electricity,
we are talking about Biyolojik bioenergy. hayattaki yaşayan canlılar elektrik üretebiliyorsa o zaman biz biyoenerjiden bahsediyoruz. Now, because of the world we are living in today, many people are lacking. They are missing Şu an energy in their yaşadığımız system. dünyada insanlar enerjilerinden yoksun yaşamakta aslında. You know, when we finish the day, we put our cell phone to Telefonumuzu recharge. bataryaya takıyoruz günün sonunda, şarj ediyoruz. When we go to sleep, our system Uyuduğumuz should zaman da kendi recharge. sistemimiz şarj etmeye başlıyor. But people Ama don't know insanlar how to uyumayı sleep. bilmediği zaman They have too many worries. bütün gece All kaygıları, night. şeyleri düşündüklerinde They wake yorgun up bir şekilde tired. uyanıyorlar. And during the day, they get Gün exhausted. içerisinde hayattan bunalıyorlar. Bu It şekilde should not olmamalı. be like that. Look at little children. They can go on 20 hours a Küçük bir day. çocuk 20 saat boyunca It's like they have sürekli olarak energizer çocuklar batteries. vücutlarını şarj etmek. And then they fall asleep and they have a Çok derin, sweet, daha sonra sweet çok derin sleep. bir uykuya dalıyorlar. No Herhangi bir problems in the problemle world. karşı karşıya değiller. And they wake up and they can make you crazy Çok so büyük much bir energy enerjiyle they've got. uyandıkları için de insanları çılgına çevirebiliyorlar. Evet. Benim torunum böyle. So many times people are losing energy Hayatımızda in their sürekli enerji life, In kaybediyoruz yaşantımızda. vain. and they do not do meditation. They do not create sacred ecology in their Meditasyon home. yapmıyorlar. Yaşam yerlerinde özel meditasyon, özel alanlar oluşturmuyorlar. And they search for something chemical Enerji to verecek give them kimyasal energy. maddelere ihtiyaç duyuyorlar. And when nicotine and caffeine Ve are not kahve enough ya da anymore, nikotin yeterli gelmediğinde de they will daha look for a fazla stronger bağımlılık chemical. yaratacak kimyasallara işine geçiyorlar. And you see all of these CEOs and managers who go Yes. in the Çok middle of sayıda the day yöneticinin, üst seviyedeki yöneticilerin bağımlılık maddeleri kullandığını duyuyoruz. and it has become Ve bu it's normal become oluyor. normal. And people who need to drink in order to go to sleep in the night. They need a whiskey, they must Uyuyabilmek have a için glass of wine. içki içmeye başlıyor insanlar uyumak için. If people were more Eğer happy, they would have daha mutlu less olsalardı addictions. daha az bağımlılıkları olacaktı. So, Ehud, I want to ask you, how do you help people in Turkey? You are not living in Turkey, but you have a center, Abrahamson Center in Turkey. Where is the location of Abrahamson Center, and how do you help people in Turkey? When I started to teach therapists, because I realized I cannot help everyone, I started searching for people who have special Tuna Hanım, abilities. burada artık yaşamadığınızı, Türkiye'de olmadığınızı, fakat Abrahamson Center'ın Türkiye'deki faaliyetlerinin nerede, nasıl olduğunu iletti. Ehud Bey de tabii daha önce tek başınaydım ama daha sonra kendi terapimi uygulayabilmek için tabii insanlar bu terapiye uygun kişileri arayışı içine girdiğini Türkiye'de bahsetti, söylüyor. And at that time, I was doing a series of O lectures zamanlar in Istanbul. İstanbul'da değişik eğitimlere katılıyordum, dersler vermekteydim.
And some of the people were very interested in Bazı bioenergy. kişiler, derslerime gelen bazı kişiler biyoenerji üzerine çok ilgiliydiler. And I started coming once a month İstanbul'a to geliyordum. Istanbul. Yes, I love your city. gerçekten öyle. I love the food. Yemekleri. Don't be addicted, please, Ehud. Oh, just a bit. Yemeklerine bağımlıyım. And I started coming once a month and lecturing and meeting Ayda bir people and gelmeye doing başladım. therapies. Ayda bir eğitimler veriyordum. Çalışmalar gerçekleştiriyordum. And I met a young man who was very sensitive to energy. Hassas bir genç bir beyefendiyle tanıştım. And I started teaching him. And he is now a therapist for many years Şu anda already kendisi çok uzun in yıllardır Istanbul. İstanbul'da terapistimiz. So we opened a clinic in Beşiktaş. Ehud, I cannot hear you. I think it's frozen. Yes, dondu. Can you repeat, Ehud? Okay, can you repeat? I can hear that? you. Couldn't hear it. Last bit about. Okay. I said we opened a clinic in Beşiktaş. Beşiktaş'ta bir klinikimiz, ilk kliniğimizi açtık. And actually, a few months ago, I specially came to Istanbul because we opened the first clinic in Birkaç ay Kadıköy. önce buraya özellikle gelerek Kadıköy'de ilk terapimizi, Anadolu yakasındaki ilk merkezimizi açtık. Yani bir tane Beşiktaş'ta, bir tane Beşiktaş, Kadıköy'de var. Evet. Tamam. So there are now Şu an two clinics in İstanbul'da Istanbul. var. But at the same time, we are doing therapies in many different Aynı cities zamanda in Turkey. Türkiye'de farklı şehirlerde, birçok farklı şehirlerde de çalışmalarımız olmakta. We are working in Izmir and Bodrum and Ankara and Gaziantep and Eskişehir. How do you say? Okay. Eskişehir. İzmir, Eskişehir, Gaziantep, So, buralarda düzenli olarak da çalışmalar yapmaktayız. yeah. Peki birebir bir çalışmalar mı yapıyorsunuz yoksa aynı zamanda seminerler mi veriyorsunuz? Nasıl? Her ikisi de mi? Are there one-on-one sessions or like seminars? Well, most of the therapies are a one-time therapy. One-on-one, you go home, Terapilerimiz finished. genelde birebir gerçekleşiyor. Sadece bir kere geliyorsunuz ve bağımızdan kurtuluyorsunuz. And I think that is why people like this technique Bence bu yüzden very insanlar much. bu tekniği bu kadar çok ilgi duyuyorlar. Şimdi benim duyduğum kadarıyla bir seansta sigara bağımlılığını sonlandırıyorsunuz gibi bir çalışmanız Bunlardan var. kesik kesik geldi sesiniz. Tam duyamadık. Tekrar edersiniz lütfen. Gelmiyor mu? Sorun var sanırım. Şimdi geliyor mu? Güzel. I need it in Tekrar English. edebilir misiniz lütfen? Evet, lütfen. Bir seansta sigara bağımlılığından kurtardığınızı okudum bazı yerlerde. Bunun hakkında biraz bilgi verir misiniz lütfen? I read in different sources that you are stopping addictions in one session. Can you give us some information about this? Well, when a person comes, first of all, they have to decide that they want help. That is Bir 50% kişi geldiği of zaman the treatment. ilk önce kişinin %50 nedeni başarısının kendinin hazır olması. So I only need to do the other Bizler de diğer 50%. kalan %50'yi yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Harika. And what we do is we give a very deep explanation about
the roots and the reasons why people İlk become önce addicted. kişilere neden bağımlı olduğunu, nasıl olduğunu anlatan detaylı bir açıklama yapıyoruz. And then, of course, there is time for Daha questions sonra and sorular ve answers. cevaplar bölümü gerçekleşiyor. And then we go one-on-one into the Sonrasında therapy birebir room, terapi gerçekleşiyor, terapi odasında. where the person sits down Kişi comfortably rahat on bir a şekilde chair sandalyede oturuyor. to be ready for the bioenergy therapy. Hazır bir şekilde bekliyor. Hazır oluyor. Peki biyoenerji eğitimi veriyor musunuz? Do you teach bioenergy? Yani biyoenerjist yetiştiriyor musunuz? Onu Do you sorayım. train energist, bioenergist? Yes, I must find people who already have a desire and a wish to be in this territory Şifanın bu of healing. alanında olmak isteyen kişilere ihtiyacımız oluyor. Onların arayışında oluyoruz. Peki Many times the people that I find already, they are different kinds Genelde of bulduğumuz therapists. terapistlerimizin her biri farklı olabiliyor. Farklı oluyor. But of course, if it was only bioenergy, then anybody in the world that did bioenergy would stop Bioenerji addiction. sistemini yapan bir insan bağımlılıkların da yok olmasına yardımcı olabilmekte. So there's much more going on Ama in the session. sessionlarımız içerisinde terapiler sırasında çok daha fazlası gerçekleşiyor aynı zamanda. now the question that I will ask you interests me too much because this is my job. How do you use crystals in bioenergy or remove the addictions? Benim Well, the crystal, özellikle benim ilgi alanım translate. olduğu için bunu sormak istiyorum. Kristalleri, taşları çalışmalarınızda nasıl kullanıyorsunuz? We need to first understand what is a crystal or what Öncelikle is the kristalin ne gemstone. olduğunu anlayabilmemiz gerekli. Değerli taşların ne olduğunu anlayabilmemiz gerekli. It's not just the Onlar sadece pretty güzel taşlar stone değiller. or an expensive Ya da diamond pahalı or ruby. pırlantalar, Elmas ve elmaslar yakut değiller. yakutlar değiller. Ya. Yes. Tercüme? We already said it. Okay. So if you think about water, if you take water and you freeze it, you will get water but as a Örnek olarak crystal. suyu verirsek, suyu dondurduğumuz zaman kristalleşmeye başlar, kristalleşir. Ama hala sudur. But it's still water. And if you heat water, you will get a cloud or vapor, Suyu but it's still water. ısıttığınız zaman da buhar olarak çıkar ama yine bir sudur. So imagine a cloud of water becoming Bir su bulutunun crystal. kristalleştiğini düşünün. now imagine a cloud of love Bir sevgi becoming a bulutunun crystal. kristalleştiğini düşünün. Or a cloud Ya da of umut, hope ya da umut becoming bulutunun a crystal. kristalleştiğini hayal edin, düşünün. What about a cloud or an energy that is to do with yes Evet ya da or hayır no? cevabımızı veren aslındaki biyoenerji bulutunu burada ele alalım. So if there is a cloud of energy that when it gets into your aura, it says you must decide yes or no. Auranıza geldiği zaman evet ya da hayır cevabını verilmesi gerekir. And if that cloud of yes and no can become a crystal,
a condensation Evet of ve hayır energy. bulutu geldiği zaman ve bu yoğunluk oluştuğu zaman bir karar verilmesi gerekiyor. Then if I take a crystal, Bir ametist taşını amethyst. alalım örnek olarak. Amethyst is very much Ametist yes taşı or no. büyük bir evet hayır taşıdır aslında. If I take an amethyst and I hold it in my hand and I put Eğer in ametist taşını bioenergy, elinde tutup ona biyoenerji verdiğim zaman uyguladığımda the crystal will start to say yes or evet ya no, da hayır yes demeye or no. başlar. And if I can use a crystal to give a person Taşın hope, kişiye umut vermesi için kullandığımda then using crystals, I can speed somebody up or slow them kristal down. taşla bir kişinin metabolizmasını, I think you are talking about the metabolism, metabolizmasının hızlandırılmasında ya da yavaşlatılmasında kullanabilirim. And if they need a bit more ruby or love in their Ruby, aura, Yakut'u kullandığımızda kişinin sevgisini aynı şekilde duygusal sevgisini, duygusallığını arttırıp azaltabilirim. but of course, Tuna, as you know, it's a big science. I know. Büyük bir bilim. I met quite a few of your students Birkaç a few days bazı ago. öğrencilerinizle tanıştım. Evet, toplantıya gittiler. Toplantıya göre ve hatta size selam söylemelerini söyledim ben. Evet. Ben kristal eğitimleri veriyorum 20 senedir. Kristal eğitmeniyim. Oraya gelen bazı öğrenciler sizin toplantılarınıza katıldı. Oradan da sevgilerimi yolladım size. Evet. I'm a crystal stone lecturer and some of my students attended to your meeting and I send my best regards to you through my students. Thank you. So this will be my last question, Ehud. Is the tobacco today natural? Well, it's a big question because it has been hidden in a secret by the tobacco companies. Sigara esasında işin sırrı sigara üreticilerinde yatmakta. When the tobacco leaves were natural, the Indians were smoking it in America. Tütün yaprakları doğalken ve Amerika'da bu doğal tütün yaprakları kullanılıyorken but when the companies of cigarettes wanted people to be more addicted, kişilerin daha fazla bağımlı yapmak istediklerinde they started adding all kinds of chemicals. Now they succeeded to keep this secret until there was the internet. Ortaya çıkana kadar bu sırlarını gizli tuttular aslında. And the information started to leak out. Sızmaya başladı internet sayesinde. Because if you are growing a big field of tobacco in Virginia, tütün tarlanız varsa, tütün üretiyorsanız, and you are spraying it with airplanes, with pesticide, püskürtüyorsanız, these poisonous chemicals stay inside the leaves. Zehirli madde yapraklara yapışmakta. And when they cut the leaves and they want them to dry, they put them in a big room. Kestikleri zaman büyük bir odaya koyuyorlar. But there's a problem with the rats and the cockroaches. Farelerin ve çeşitli böceklerin, hamam böceklerinin yeme tehlikesi var. So they need to put insect poison and rat poison. Yaprakların üzerine
fare zehiri, böcek zehiri konmakta. And so on and so on, because many chemicals are added and many of them are Bu süreç carcinogenic. içerisinde sayısız kimyasal eklenmekte ve bunların büyük bir çoğunluk So kimyasallar. tobacco is not natural Doğal anymore. değil. Evet. Peki bir saatimizi tamamlamak üzereyiz Umut Bey. Hem Ehud Abrahamson'a çok teşekkür ediyorum katıldığı için, hem de size desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok faydalı bir çalışma oldu bu akşamki çalışma. Son olarak size bir şey sormak istiyorum Umut Bey. Size ulaşmak isteyen kişiler nasıl ulaşabilirler? Bir telefon numarası mı verelim? Ne yapalım? Şimdi Ehud Bey faaliyetlerimizin büyük bir kısmından bahsetti. Bizler sigara bırakma, şeker bağımlılığının sonlandırılması, Evet. alkol bağımlılığı gibi konularda Ehud Abrahamson'un geliştirdiği Abrahamson metodunu uygulamaktayız. Çok uzun bir süredir. Türkiye'de yaklaşık 8 yıldır bu uygulamayı yapmaktayız. Evet. Yerimiz Ehud Bey'in de söylediği hem Kadıköy'de hem Beşiktaş'ta. Bize telefon numaramızı paylaşabilirsiniz isterseniz bu Lütfen videonun verin. altında. Verin hemen yazayım. 0212 Evet. 706 17 10 706 17 10. 17 10. Bu Beşiktaş mı? Bu evet Beşiktaş'taki numaramız. Genel merkezimiz burası. Burayı direkt arayabilirler. Ya Tamam. da web adresimizden bipositive.com.tr adresinden de bizden destek almak isteyen kişiler de bize ulaşabilir. Tamam. Ben telefon numarayı yazdım. Oradan Kadıköy'ün belki telefonunu alırlar. Dolayısıyla da o şeyi siklusu halledebilirler diye söylüyorum. Ehud Abrahamson, thank you very much for Thank I you, hope to Tuna. see you Thank you again very soon. much. I will come to Israel, and because my daughter wants to see you and ask some questions, I will call you from Instagram direct messages. Thank you again. Umut Bey, size de çok çok teşekkür ederim katıldığınız için ve destekleriniz için. Çok yakında tekrar görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. İyi Thank you very akşamlar. Thank you. Bye bye. Good Yeah. night. And just to say, if anybody wants to ask me questions, they are welcome to direct message me. I always answer. I use Google Translate, Soru so there's sormak no isteyen problem. bütün herkes bana Instagram üzerinden direkt mesaj olarak sorularını sorabilirler. Herkese özellikle birebir cevap vermekten de çok keyif alıyorum. Çok teşekkür ederim. Ben şimdi bu videoyu kaydediyorum ve size de yollayacağım. Siz Tamam. de isterseniz kendi şeyinizde paylaşabilirsiniz. Teşekkür Okay? ederim. Çok Okay. teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, Bye bye. iyi geceler. Bye bye.